Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕппӕтдунеон ӕхсӕнад компьютерон хъӕзтыты дӕлбар уӕвын бахаста тӕссаг низты номхыгъдмӕ. Ахӕм уынаффӕ сфидар кодтой Женевӕйы. Низты номхыгъды уӕвгӕ ис 5000 алыхуызон рыны. Компьютертыл чи фӕцахуыр ӕмӕ ӕнӕ уыдонӕй сӕ бон кӕмӕн нал у, ахӕм адӕм специалистты цӕстӕнгас рагӕй сӕхимӕ ӕлвасынц. Фӕлӕ се ппӕт иу хъуыдымӕ не рцыдысты. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уый психикӕйыл чи фӕбӕрӕг вӕййы, ахӕм низ у. Раиртасынц ӕй бӕлвырд бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, кӕд афӕдзы дӕргъы адӕймаг ӕхсӕв-бон нӕ хынцгӕ компьютерӕй иуварс нӕ хизы, йӕ царды сӕйрагдӕр фӕзындыл сӕ нымайы, уӕд ыл низ тых кӕнын райдыдта. Афтӕмӕй йӕ дзӕбӕх кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ цы хуызы, уый гӕххӕттыл фыст нӕу. Ныхас дзы цӕуы ӕрмӕстдӕр сӕрмагонд программӕтыл. Иуӕй-иу бӕстӕты сӕ ныридӕгӕн ӕххӕст кӕнын райдыдтой.